Pass greetings ku Rastafari. Greetings Kumkani. Yes, Elder. Greetings to the family of Vukani FM. Give thanks still to the listeners. Blessed love, Elder. Yes, I. Kumkani nibathathu apha and ngicela ke nizazise ke kubaphulaphuli beVukani Radio Community Station. Give thanks, Elder. Again, greetings, in the name of our Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie, first ancient king of creation, King Alpha and Queen Omega, beginning without no end, first without no last, protectorate of all human faith. Give thanks, man, for this moment, Honorable Selector. Yes, I am. Give thanks still, for the Reggae Sun Splash on the Sabbath day, Yes, Varai. Yes, we are here as the Chrisani Cannabis Task Team. Yeah. We are 4, but usually the group was 5 when it was initially created. But my name, I'm Kosinati Pesi. Yes, I Honorable Jan Kosinati from Tatatu Township. True. In the area of Lumko. Yeah, man. Ngoko location. Truly. Blessed love. You sister? Mandizibusele kubaphulaphuli bakaVukani FM. Yeah. Igama lami Dungunokulunga, ndizalwa kwaMathafeni. True. I'm also a cannabis farmer. Truly. Ndingwalapha eKomani, Rastafari. Sila. Blessed. Yes, I am. Rastafari, Elijah, Rastafari, ever living, ever faithful, keep thanks and praise, wide and abroad, keep thanks and praise to the one who sit upon the golden throne. True. Keep thanks and praise to our nice Savior. Yes, I keep thanks and praise to our nice shepherd, thy rod and thy staff, comfort I and I, also prepare a banquet for I and I. I and I is Ras Seblon, Ras for ways. Ubulisile kubahlali, ubulisile kubaphulaphuli bonke beVukani FM, ngothando nangoxolo. Aina is Ras Fuis, Ras Seblon, as Maputi Siklishe. We are here in this Hola Sabbath. Elijah Rastafari. Yes, truly Kings. Kukumbutho. Lo mbutho wenu ngumbutho wanduni. Blessed love, Elder. Yes, give thanks, Selector man, on the Reggae Sun Splash. As baben chilo ekhaya lo uthethayo nguNkosinathi Jankosi Pesi Fani. Wetata siyazama because siyabona ba uhulumende uyaqhubha ne-commercialization of cannabis and hemp. Umyane nejaja. So siyazama ke ngokuba masame zonke indlela ba zingasheki i-communities ezilimayo i-cannabis apha eChrisani as a whole. So this now is a task team as babe introduce by is a Chrisani Cannabis task team. So kuchukuthi ke ngoku i-team etaskwe ba mayizama ukwenza umbutho ozawuba ngukhala for abalimi bomya nejaja. Okay, so ke ngoku lo mya nejaja nizawulima ke ngoku umhlaba seninawo na yebo. Then ke ngoku ndifuna uunderstand ba umhlaba ninawo na enunikiweyo ngurhulumente okanye ise imizamo. Give thanks again, Elder. Give thanks, Honorable. Yes, Elder. Rastas do. Community of Rastas have umhlaba. Nabantu banawo umhlaba kuba lokhumbula kaloku lo mya lona uxhomekekanga nje bakuthiwa ngwamarasta kuphela. Bonke abantu bakuthi bayayazi ukubaleka kwalo mya. So yonke i-community funeke beyiyasebenzisana ekuthini kulimeni lo mya. So sinawo amasimi singabantu bakuthi more especially kule Chrisani district sinawo amasimi alele. So ke ngoku indlela yobana sikwazi uwalima ke ngoku ukuthi sinxebelelane ke ngoku noRhulumente lo ucommercialize cannabis asazi ngento bana sebenze i-formal business ngwenzele imihlaba ibe kuthi sikwazi ba sithini si-acquire imisebenzi ku-government. Surely my lord ke ngoku engicela ukuza ke ngoku ba intoni ke ngoku ezawuthi ke mhlawumbi ke i-benefit up to the people abazawuthi ke ngoku balime lo mya.
I-benefits zininzi wena mhlekazi wami, zininzi elder yami benefits, because if we check even our communities siyalamba akho misebenzi. Kanti ke ngokuthi kube kuzawucreatewa imisebenzi funeka kulinywe lo umya kwenzela uba kuzokwenziwa zonke i-production, because lokhu umya uphelelanga into yobana mhlawumbi okanye kuthiwa amarasta ayawuqhumisa. Maninzi amachiza nokwenziwa kanti namaphepha ayakwazi ukwenziwa ngomya, so umsebenzi ungavela xa sekusenziwa i-production yomya, ulimo lomya ne-hemp. Truly. Sister, kule nto ke ngokuba ke le help, you know, it's not about mhlawumbi kukuphafa kodwa nithi iyenza impahla ziyenza ezinye izinto, mhlawumbi ngabe yeyiphi le yona le ihelp yenza ke ngoku ezizinto. Le help le yenza ezimpahla baye bathi le kuthiwa yi-hemp. Yes. Yenza impahla kwaye ke futhi abantu abangomama apha ku Rasta Cannabis benza amayeza, bakhupha i-oil le ikhutshwa pha kwipete. Yes. Ngokubenza i-oil for ulungisa imoto, kwenziwe i-oil le izatyiwa ngumuntu, for umzekelo abanye abantu abadala babephangela kwezi shop zabantu kuthiwa ngamabhulu, abanye abantu abadala sebenebizivubekwa emizimbeni banenhlungu, so ke ngoxa besebenzisa le oil le ye-cannabis bayitye iye iphilise bona pha kwezandlungu. Kuye kugale hemp lena kuye kwenziwe neempahla zibe ebetshilo uchairperson bakwenziwe impahla ngehemp. Kugood ke ukunxiba impahla ezenziwe ngehemp because imiphunga iye iphefumule kakuhle, umuntu angafumani ukudinwa, because impahla esizinxityiswayo ngokufo umzekelo amapolisa, impahla enxitywa ngamapolisa yenziwe ngepolyester. Ipolyester yile yenza umuntu akhawuleze aguge. Yes. And then ke ngoku njengoba mna ndinebusiness yami ingurasta Queen Fashion, ndinganceda amapolisa uwathungela impahla eyenziwe ngehemp so that bangazukhawuleza baguge and then bazaphula ithuba elide. For umzekelo ngoku apha eSouth Africa awekho amapolisa aphile i-95 years ubudala. Yes. Ndingathi ke bafumene ungcinezelo kwimpahla ezi urhulumente babanxibisa zona. Nepetrol ke yenziwa ngale hemp, and ipetrol yakhona ke iphuma kwi-hemp, ayigulisi, ayiqhumi. Yes. Apho ke tata wabo. Yabona ngoku sister undivezela into ebengayazi kwakuthi ke impahla yamapolisa yenziwe ngepolyester. Plastic. So ke ngoku uthi le yona iganja ibuqobo lwayo because njengesithi ibuqobo lwayo yodlula kwa i-cotton. Kuthiwa ke xa ngube ndifunda it is 25 times more than i-cotton. Yes. Papa Zepho awufuni unanisa ke sive kwesi statements ka sister Achongazo. Ewe, enkosi Rastafari, enkosi in this Sunsplash, Reggae Sunsplash. True. Ndiyabonga kakhulu and ndiziva ndicobile xa ndivula umlomo ngecannabis, xa ndivula umlomo ngomya. Umya ubaluleke kakhulu, ndiyamsekela kakhulu nomdade ngakumbi kwizinto ezenziwa ngomya. Zizindidi izinto ezenziwa ngomya, kwenziwa amachiza amaninzi enziwa ngomya aluncedo nasemathanjeni. Umuntu xa enamathambo aqaqambayo uyakwazi into yokuba mhlawumbi akhothiswe za oil ancedakale. And then ke ngoku iganja, i-cannabis okanye i-hemp ungayisebenzisa as iyeza, ichiza for usela, ikuncede kwenye into ubungayicingelanga nale ubungayazi. Yona iyakwazi into yokuba ikothuse, ikusurprise, ikuncede kwinto ubungayicingelanga into yokuba ingakunceda kuyo. Yes, aya. Umya, i-cannabis ilunge kakhulu kambe yona ayinayo laa nto kuthiwa yilaa nto xa uyisebenzisile uzibona usonqena. Abantu banalaa nto kuthiwa yi-propaganda, kuthiwa umya xa uqhumisile uyonqenisa, umya xa uqhumisile wenza lo, umya xa uqhumisile wenza le. Abantu soloko bejonge
bajonge i-disadvantage. What about i-advantages omya ebantwini? Umya uluncedo kangakanani ebantwini as a herbal use? Umya uluncedo kangakanani as ichiza? Umya uluncedo kangakanani? Uba singajonga silantuka sigubhulule siphengulule Rastafari kwimbali yase-Afrika, umya ukwiculture yethu. Umya xa sithi sibuyele embo kufuneka kuqala sibuyele emyeni embo, singekabuyeli emyeni kwizinto ezilihlaza kutyani nasemyeni asikabuyeli embo, sisabuyela ngomlomo. Ukubuyela embo kukubuyela kwizinto ezilihlaza, kumachiza afana nomya, hayi kumachiza enziwe elaboratory kakhulu. Yes, Mawathi efika elaboratory abe mhlambi eqale akhutshwa ngokusesikweni under cultural, sizokwazi nathi ukwamkeleka xa siqhumise lomya, sizokwazi ukwamkeleka xa sitye lomya, sizokwazi ukwamkeleka xa sithambise lomya. Ndiyabonga, ndiyabulela. Rastafari ke ngoku imake ngoku suke ngoku and ke ndabona ke koma clips kuba kukho ke ngoku ezilento product zeganja, yebo. Ingaba ke ngoku ezi product ke ngoku ze-cannabis ke ngoku zithengiswa ke ngoku phaa kuma-clicks zii-products eziphuma kwakule line yenu okanye zezinye ii-product ezenziwa on the other side that mhlawumbi ziye zahamba zagqitha kwezo lab ziye zagqitha kuzo? And then unto you ke ngoku, as you said ke ngoku you are le i-herb yenza ke ngoku i-oil nentoni. Do you have i-lab apho ke mhlawumbi niye nizitheste khona uba now this oil is good for amadolo, this oil is good for lento masiyana? Enkosi Selector, siyabulela manje amathuba. Wetata xa ufika phaa ko-clicks yenye izinto esiyizeleyo apho leyo kwenzela uba i-community at large eChris Hani, abantu abalimayo i-cannabis bakwazi ukufumana elathuba nabo babe banazo izitolo, babe bayakwazi usa ii-product zabo ko-clicks. Ngoku size ngala awareness ngoku apha eradweni, sicela yonke i-community at large because uRastafari qala kwayena lo ebekade e-advocatela le ganja sithi it's a herb, naye akekho kokusasazwa kokuthengiswa kwe-cannabis ko-clicks. Hayi, andifuna uxoka tata, asikho thina kuloo production. Yile ke ngosifuna uba kuyo sithi u-I&I Rastafari communities at Chris Hani must be part by sibe kwi-formal business of cannabis because government now has taken the cannabis business uyenza formal. So ngoku sicenga yonke community yamarasta eChris Hani from 6 local municipalities to join us and rally with us so that senzeni umgaqo siseko uzawukwazi uba uthethelela amafama eCannabis apha eChris Hani. Otherwise asinazi laboratory tata, sifuna uxoka, sisazama uba sithini sikwazi uba sizifake kuloo business, kodwa siyakwazi uzimfaxangela i-oil siyibone uncedo lwayo uba lunjani. Ngoku sifuna uba kwi-formal business sizosebenza no-clicks no-spa zonke ezi company ezinkulu. Yes, aya. So ke ngoku umuntu xa ufuna ke ngoku mhlawumbi lese ke ngoku ufuna ke ngoku ujoina apha kuni, maybe ke ngoku angenza kanjani? Yes, Elder, give thanks again, give thanks. Esibabe senditshilo umuntu omdala uba silapha nje sizozama usasaza loo nto uba ngoku eChris Hani ikhona i-mouthpiece okanye abathetheleli abazawuvela because this is a task team esibabe nditshilo ne. So sifuna ukwenza i-steering committee, an organization that will be in connection neChris Hani district municipality, in connection with the provincial government of the Eastern Cape and the ECRDA, because ECRDA le entity rana these cannabis and hemp programs. So I ke ngoku kuyafuneka uba abe ipart ngento yobana uba abe informal business, abe registered ngokwe-business kwenzela uba sizothini sizothathela inqanaba lo developer ii-community zethu ku-I&I at large, even nabantu nje bakuthi aba-ordinary abalima umya bewusebenzisa ngendlela ezithile. Siyabacela ba basijoyine because sizama uku-organize a summit, a launching event apho sizabe silauncha khona esi-steering committee sale organization. So everyone is free to come and join us kwenzela uba senzeni into ezabaliqelime eChris Hani. Yes, before we wrap up ke ngoku, what do you want to say to the community out there?
Xa ndiqala nje tata ndiyaqonda uba kwasekuqaleni elder yam bekusuppose siwuvezile lo mba siyaxolisa. Sinayo into eyenzekayo apha kwiRastafari. Yes, I am. In condolence of ukushiwa kwethu yenye elder zethu uelder Xolisa, elder Bench Black Mconcoshe waseXofa Imvaba. So I and I would like to send words of love and comfort to the family of elder. Then I and I siyabongoza man, siyacela man, from all the 6 district municipalities sidinga inkxaso kaRastafari kule nto siyenzayo, because nakweyiphi na ioffice kasizama uvela ba hayibo this cannabis now iya commercialized and uRastafari is not part. We are told to be formal. We must come as a task team or as a committee or as an organization. So siyacela ke ngoku wonke umuntu oyipart yokulinywa komya nokushishina ngomya asijoin, because we want to be formal and go with the government kwi commercialization of cannabis and hemp. Rastafari, truly sister, amazokugqibela. Amazokugqibela mna ndingabhekisa koomama. Yeah. Uba oomama mabasijoyine ukulima lomya, ngoba kaloku xa umuntu ongumama ekhona kwinto elumayo zonke izinto ziyaqhama. Yes, and then ke ngoku siyingene kwi-community ke ngoku sihoye abantu akwethu ubalimisa nobafundisa ngomya. And then kuzotsho kuphele nale nto kubekho abantu akwethu akuthiwa ngamapharapara, because kwi-community zethu akho misebenzi. So ke ngoku uba singaqhubekeka silime lomya, i-drugs zingaphela nabantwana bangafunda kakuhle ke ngomya. Rastafari, truly. Papa Zep. Rastafari, blessed majesty high. True. Yeah. Ewe nami ndingakhanyisa kwelicala lolutsha. Ulutsha maliphakame luvuke emaqandeni. Yeah. Malinyusa ikawusi. True. Nali chamu nansi into ivela. Nansi into ivela kunini sahlukunyezwa kwizitalato zakumlungisa township. Silulutsha eluthengisa umya ezikoneni. Sikhule ngalomya, sithengisa lomya ezikoneni kuba asiqashwanga ugovernment, sixhomekeke kulomya. Funeke sinabantwana nathi, funeke sibatyise ngale mali yalomya. Into eyenzekayo kwi-community ngoku siyahlukunyezwa ngalomya, amapolisa banguphansi phezulu asixuthela lomya nale mali. Ubona ba ikamva lakho liphelile baligqibile. Sine trauma silulutsha lasemlungisi township ngokuhlukunyezwa ngokulima lomya, kuba lomya uba liqhekeza kum kwenze ndingakwazi yomosha, ndingazukwazi ukwenza icrime. Lomya uba yinto yonke. Umya uthi xa ufike kum ube lingomso lam. So bafike ke bona othixo basemhlabeni balixuthe ingomso lam. Yile nto ngathi ngoku xa sikhangeleka ingathi singamarasta angathathi intweni angenanto, asizazi noba masilungise phi siyeke phi kuba sine trauma. Ugovernment ibusiness uyithathele kuye yeganja, asixhamli ngeganja, kodwa ugovernment sexhamlile ngeganja. Sesibamba apho kukumkani, sibamba apho ke. Yesaya ke ya ke nibavile ke phake ifikile ke apha ke phake ya iKrisani district cannabis task ke masale phake ingoma ke siphuma kangayo ke phake ku Ras Caleb.